Бүләк. Бүләк! Балсыктан бүләк була тиме? Буласы, эшләп беткәч тә күрһәтермен. Атайыма, әсәйемә, ағайыма, дуҫыма бүләккә тип әҙерләйем ҡыҙыл эт йыл хужаһын. Ә миңә? Һиңә лә булыр, ҡамасауламаһаң ғына. Абау, берәү ултырып киткән икән дә. Тәк. Нимә эшләргә икән? Һүрәттәрҙе ҡарай торһоң. Ҡарар инем дә, һүрәттәр юҡ бит. Ҡайҙа икән? Күрмәнеңме? Әлләсе эҙләп алһың. Һин бүләгеңде әүәләгәнсе, һүрәттәр эҙләп киләм. Ярай. Ҡышҡы көндөң матурлығы! Бар тирә-яҡ һөттәй ап-аҡ! Шундай матурлыҡты рәсемгә һалырға кәрәк. Вәт шәп һүрәт сығасаҡ. Ағас башында ултырыуҙан файда сыҡмаҫ. Йәш рәссамдар берәй ерҙә һүрәт төшөрәлер, моғайын. Эҙләп киләйем әле. Ҡарҙа бер бәпес ята. Өшөп ҡуймаһын тағын. Эргәһенә төшәйем. Сәләм, бәләкәс. Кем бәләкәс? Семәкәй мин. Семәрҙең хужаһы. Йәш рәссамдарҙы эҙләп сыҡҡайным. Күрмәнегеҙме? Юҡ, күрмәнек. Кемдәр һуң улар? Һүрәт сер. Йәғни һүрәт төшөрөргә Әлләсе. Бер бала асраманы бит ап-аҡ ҡарҙа. 5-һендә шулай. Ҡар бөртөгөнөң беренсе өлөшө әҙер булды. Беҙгә ындылар 6 кәрәк. Бөтәһен дә алып йәбештерәбеҙ. Аҫтын йәбештерәһен, урта өлөшөндә ҡушып йәбештерәбеҙ. 3-һендә шулай. Матур итеп, тигеҙ итеп йәбештерергә кәрәк. Ҡалай матур! Еремде саҡ ҡына әҙерәк һөртәбеҙ, бысранып күренеп тормаһын. Бүләк байрамы икән. Ана, ҡарағыҙ әле, шыршы төбөнә күпме бүләк эшләп ҡуйған ҡыҙыҡай. Байрам кәйефен төҫтәр аша күрһәтә белә йәш рәссам. Биҙәлгән шыршыны ла, байрам хужаһы Ҡыш бабайҙы ла сағыу төҫтәр менән эшләгән Гөлниса. Күңелле ҡыш тип атала был рәсем. Күгәрсен егете Илфат Ғәлимовтың эше. Илфатҡа 10 йәш.
Семәрдән еңүселәр күргәзмәһенә куербыз. Яшь рәссамдар, һүрәтләрегезне Семәр күргәзмәһендә күргегез килһә, безгә җибәрегез. Кул эшләрегезне лә онытмагыз. Кул эшен өйрәнергә яратам мин. Шулай итеп, Семәрдең хуҗалары Сөнәкәй менән Айзилә һездән оста кул эшләре, сагын һүрәтләр көтә. Ашыгыгыз. Адресыбыз Өфө калаһы, Гыфыр урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушыгыз.